Reit, 6b i ateb y cwestiwn yma. Ffordd dwi wedi wneud o ydy drwy ddefnyddio bod y cyfanswm cerrynt sy'n llifo yn hafal i'r cyfanswm pŵer. So, pŵer i gyd. Rhannu o'r folta. So, y folta di math draws pob un. Mae'n trafod yn A. Felly, dipyn o waith fan hyn, really, a dwi'n wedi gadw llawer o le. Dyma ni, na ni trio ddod o mewn. So, cyfanswm pŵer ydy, mae yna 20 o rhai 11 watts. So, ni'n gweld hynna yna. Mewn crynachau. Wedyn, mae yna 6. Unwaith eto, dwi'n dweud o hyd, ac o hyd, ac o hyd. Hyd at sylffed. Dangos o'ch eich gwaith. Iawn. So, mae 6 bob 18 watts. A wedyn, mae gen i 6 bob 50 watts. So, dyna di'r cyfanswm pŵer. A dyna'n rhan hwnna i gyd efo 2.30. Os ydych chi'n gwneud hwnna, ydych chi'n cael ateb o 2.7. Okay. Ffordd arall o wneud o ydy cyfrifo be di ceryn trwy un bulb. So mae P equals ni math, A equals P just V. So mae'n 11 rhan o 230 a wedyn llosion o 20. A wedyn 8 rhan o 230 a llosion o 6. So mae'n un math o beth. Ydych chi'n cael yr un ateb. Okay? So yna 2b rhan